بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي وأمهاتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí aijja añárar musolman báiyaindór muúntu ekkán bocárot loiyaré házir óir. Ze bocárottán loi niki Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotor muúntu házir óiye. Bocárot yían óilde bicí azim bocára. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore, Allar nobir zomanat kiyamot aiyé foijjonto zedún ummot aiyé, hín beggúnolla bocárot yíanore boyan goijjé. Ummote Muhammodiya sallallahu alaihi wasallame bocárot yíanore jil dor jil tará nosol dor nosol nokol gorí gorí aiyér. Añí onorár muúntu nokol gorír kiyón hoilé, ó báiyain, Romzan Córif bicí dháke aigiyé goi. E Romzan Córif hoódde híyan Allah tabaraka wa taalaye Saiyeduc Cuhur banaiyé, mac ókkolor beggúnor sóddar, beggúnottún aró boro mac. Ze honó minit, ze honó gónta, ze honó sekend e macor de asé Romzan Córifor bicí boro. Allah tabaraka wa taalaye ze honó ibadot goré Romzanor maze dhabol dhabol Allaye sóab de. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzan Córifor bocárot sáhabaye keram ókkolore diyé de híyan onorár hañsé nokol gorómot zendilla diyé endilla. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, musolmanor ulama ókkol hádisor kitabor maze ibáre joma gorí raikké, musolmane faida gorí faribólla buliyaré. Imam Ahmod ibne Hambole riwayat goijjé, Imam Nasai wagaira ine riwayat goijjé. Boro boro ulama ókkol hádis ibáre sóhi buli hoiyaré de asé faisala diyé, misal Sheikh Albani wagairuhum. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "أتاكم شهر رمضان شهر مبارك." Sáhabaye keram ókkolore hoódde, tuáñrar muúntu Romzan foóñiccé goi, bicí mubarak mac, bicí borkot ola mac. Allah tabaraka wa taalaye mac ibár maze bicí borkot raikké. Yián hár zubane hoódde? Rosul sallallahu alaihi wasallamor zubane hoiyé de yá. "فرض الله عليكم صيامه." Allah tabaraka wa taalaye mac ibár maze ruza rakón akel baleg musolmanor uore, akel baleg musolmanor uore Allaye foroz goijjé. Ze taráttu takot asé ruza dóribolla beggúnor uore foroz. "تفتح فيه أبواب السماء." E Romzan Córifor maze Allah tabaraka wa taalaye asmanor doroza kúli fele. "وتغلق فيه أبواب الجحيم." E mac ibár maze Allah tabaraka wa taalaye jahannamor doroza bon gorí fele. "وتغل فيه مردة الشياطين. فيه ليلة خير من ألف شهر." Allah tabaraka wa taalaye cóitan ókkol, e jinnat ókkol e macor maze bon gorí fele. Arek riwayator maze, "تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب الجحيم." Allah tabaraka wa taalaye jannator doroza beggún kúli fele, jahannamor doroza bon gorí fele, cóitan bon gorí fele. Eçé uggúa de asé, rait asé de, "خير من ألف شهر." 1000 macore lob faile, ebadot goille zedún sóab, e héttin aró bicí sóab ó Romzan Córifor maze uggúa rait asé de, zibáre Lailatul Kodor hoó, ibáre lob faile, ibár maze ebadot goille. "من حرم خيرها، أو من حرم خيرها فقد حرم." Ze honó maincé e Romzan Córifor Lailatul Kodor zibá asé, ibáre lot no fa, ya ibáre lot faiyé gali goijjé, honó ebadot no goré, bicí boro háirottún de asé manúic ibá mahrum ói giyé goi. Allah tabaraka wa taalaye añáre onora beggúnore e Romzan Córifor maze zibá Lailatul Kodor asé ibá faibolla buli Allaye toufik douk. Báiyain, hádis ibár maze nozor gorí só. Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre hoódde ibá mubarak mac ekkán. Ibár maze Allah tabaraka wa taalaye Romzan Córifor zibá ruza raká foribó hoiyé, Islamor fañs rukunor bútore héçe Romzanor ruza rakón hoiyé de híba mac ibá. Fottí macor maze, fottí bosór zibá Romzanor maze mac aibó, fottí bosóror maze ibár maze ruza dóra foribó, zetin foijjonto hayat loiyaré así. Tiyar bade Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hoódde, mac ibár maze jannator doroza kúla. Allah tabaraka wa taalaye jannator dorozare kúli di felaiyé, no dhoraiyó, jannator maze góli no faribá buliyaré. Ze honó uggúa musolmane Islami ham gorí ene moijjé dhairek jannatot gólibó manúic ibá. Te Allah tabaraka wa taalaye añáre onora beggúnore, ó báiyain, Romzanor halotor maze, tilawotor halotor maze, sójidar halotor maze Allaye moot gorouk. Kiyólla, jannator doroza kúla, eçé gólibo óilla buliyaré Allaye añáráre toufik douk. Jahannamor doroza bondo, dhora no foribó báiyain. Jahannamor dorozare Allah tabaraka wa taala Ramzanor mazé bon gorí félaiye buli hoór. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor boyan. Aró no dhoraiyó báiyain, e Ramzanor mazé cóitanore Allaye bon gorí félaiye, cóitan zin asé Allah tabaraka wa taalaye bon gorí félaiye. Sóhi musolman bandare, mumin bandare cóitane dúka di no faribó. Héçe aró oinno oinno hádisor mazé sabit asé de, Allar torfóttu dawot doiya ókkole aiyóre hoibó de, "فيا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر." Ó báiyain, bála ham goróiya ókkol mumikká aiyó, mumikká aiyó, bála hamor mousum, bála hamor fursot, bála hamor wokto aiccé. Ekkán bála ham goillé Allah tabaraka wa taalaye oinno ottór mazé 10cán suwab dito, Ramzanor mazé 70 gán, 100tán, 200tán, 700 foijjonto Allah tabaraka wa taalaye suwab dibo. Zendilla niyotoré bála goró, amoloré bála goró, eto beci Allah tabaraka wa taalaye suwab dibo. Tóile eçé Lailatul Kodor asé, e Lailatul Kodoror honikka lof faile 85 bosór ebadot goillé zedún suwab, baaz ulama ókkole tokdir goijjé de, kiyas goijjé de, 85 bosór ebadot goillé zedún suwab fa, e raiti ibár mazé ebadot goillé zedún suwab fa, alhamdulillah. Te añí añár báiyain, añár musolman báiyain, zedúne añár hotá buzé de asé, beggúnor hañsé e bocharot yián nokol gorír, fúañre fúañre añára e 2018 salor zibá Ramzan Córif aiccé, e Ramzan Córif ibáre añára keéngorí estekbal goríyum, Ramzan Córif ibár mazé ze háirat ókkol raikké, iín keéngorí añára faiyum, yiánor torof kessú icára goitté somoddiya. Tóile 2018 sal, 1429 sal, 1439 sal. Tóile 1439 sal ibár mazé de asé, ibár Ramzan Córif aiccé, ibár mazé ziín Allah tabaraka wa taala e háirat ókkol raikké, iín foonor torika hondilla keéngoillé faiyum diya, e hotá onoráre dahái dibolla bóliyaré mui onorár muúntu pec óiyum, ó báiyain. Baiththá hotár mazé kella maincé e zobanar mazé lamba hotá fúinto nosá. Ó báiyain, awalan, añáráttu bicí kúcir sáñte Ramzan Córiforé estekbal gorá foribó. Bicí kúcir sáñte, bicí de asé, añáráttun de asé, pakizigi hálotor mazé, kúcir hálotor mazé añáráttu Ramzanoré estekbal gorá foribó. Kella, ebadotor mac, Allah razi óiye de mac, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ókkolore bocharot diyé de mac, inor mazé honó gubar sára, honó cók sára, hétolla bicí kúci óiyaré kobul goríyum. Zendilla sáhabaye keram ókkole, nobi alaihissalatu wassalamor sahabi ókkole, endilla bála manúic ókkole ummot Muhammadiyar 6 mac agottú lóti Ramzanoré tuaitó, 6 mac agottú lóti Allattú dua goittó Ramzan Córif lof faibolla bóliyaré. Ramzanoré keéngorí estekbal goríyum, بالتوبة والاستغفار, estekfar gorí gorí, toba gorí gorí, añárar gunár gaththíre de asé Allar hañsé hañdi hañdi magi magi hom goríyaré, añára Ramzan Córiforé estekbal goríyum. Kella, Ramzanor mazé goliyum de añára guná sára biiznillahi tabaraka wa taala. Ramzanoré añára keéngorí estekbal goríyum, dua gorí gorí Allattún, ó Allah, añára Ramzan Córif lof fai do, ó Allah, añára Ramzan Córif lof fai do, añára Ramzan Córifor mazé ebadot goríbolla bóliyaré, zedún ebadot asé, zedún suwab asé, iín beggún añára Ramzanor mazé faibolla bóli Allah toufik do. E Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré de asé, fura Cabanor mazé ruza dóriyaré deháiye, estekbaloré engorí gorá foribó de, ebadot gorí gorí, dua gorí gorí, hañdi hañdi, ruza dóri dóri, Kuran telawot gorí gorí, sodka háirat gorí goríyaré, hálal geza toiyar goríyaré, Ramzan Córiforé lof failé, añára de asé lamba thaim Ramzan Córif fura ebadot gorí fari de, héndilla wokto niyalai niyalaiyaré añára Ramzan Córiforé ki goríyum, estekbal goríyum. Ó báiyain, añára Ramzan Córiforé keéngorí estekbal goríyum, maa baforé ehsán gorí gorí, maa bafor hédmot gorí gorí, maa bafottú dua sai sai, maa bafolla dua gorí gorí. Añára Ramzan Córiforé keéngorí estekbal goríyum, manúic ókkolore maf gorí di, añáráre honíke zulum goijjé de óile hítare maf gorí diyum, añí honíkor hók háiye de óile íbar hañsé hók kinore ada goríyum, ada gorí no fare de óile híbar hañsé zaiyóre honó dhilla maf óile saiyum. Honíkor gibot goijjé de óile híbattú maf saiyum. Egana goiccí loi taalluk sijjé de óile e taalluk yiánore juçai felaiyum zoldi gorí. Kella, egana goiccí taallukore cúçi felon, sira gorí felon, yián kobira guná, kobira guná gán mazé rakíyaré zodi añára ebadot gorí de óile báiyain, ebadot kobul óite muckil asé. Yar baade ó báiyain, añára Ramzan Córiforé estekbal goríyum de keéngoríyaré, بالدعوة إلى الله، بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Añára dawot di diyaré, amar bil maruf gorí goríyaré, maincóre bála ham dahái diyum, bura hamottú rukiyum, maincóre hámica bála ham goríbolla bóliyaré surot ókkol incállah foida gorí diyum. Añára Ramzan Córiforé keéngorí kobul goijjum, keéngorí estekbal goríyum de báiyain, بالإصلاح بين الناس. Manúic ókkolor dormiyanor mazé Ze tarár bútore anban asé, hoziya asé, maramari dóradóri asé, e inore eslah gorí felaiyum Romzan aibar age kella. Añára beggún ekku fúañra Romzanor maze goli fariman, kúcir sáñte goli fariman, Allah razi óde hé e torika loiyaré goli fariman. E bosór Romzanor maze zibá de asé 2018 salor Romzan asé, ibár maze añáráttu beci hájot ókkol asé báiyain. Añárár hájot hoi faro onora, hás gorí Rohingya koumor hájot onora beggúne hoi faro. Allah tabaraka wa taala añárár hájotore fura gorí douk, añárár mosolaré hól gorí douk, añárár muckilore Allaye hótom gorí douk, añáráre ze zalem ókkole zulum gorér, zalem inore Allah tabaraka wa taalaye hótom gorouk. Ó báiyain, e Romzan Corif ibá, 2018 salor Romzan ibá, añárár Rohingya koumolla ar dhilla ówa foribó biiznillahi tabaraka wa taala. Ó báiyain, yar agottí hoiyí, añárár Rohingya koumore hoiddé, ó báiyain, Allah tabaraka wa taalare beci razir hálotor maze lof faiyum de añára Romzan Corifor maze biiznillahi tabaraka wa taala. E Romzan Corif ibá boro mac, añárar muntu ai foijjé goi, añáralla buli gonimot, añáralla buli aró beci de asé fursa. Ó báiyain, onora fursa ibáre no diyo. Añárar koumor alem ulama ókkol, añárar koumor de asé muallimin ókkol, añárar koumore touji goró, añárar koumore de asé hotábattára, nosiyot ókkol pec goró, e Romzan Corifolla toiyari óibolla. Añárar koumor lidar ókkol, añárar koumor tujjar ókkol, beggúne e bosóror Romzanor maze ze honó cokolor maze Allah razi óiye de héndilla beci beci ham goríbolla Allaye añára onora beggúnore toufik douk, beggúne ekku fúañre kucíc gorí biiznillah. E bosóror Romzanottú añára niliyum de, incállah Allah añárálla razi óiye de hé cokolor maze. Allah tabaraka wa taala añáráre beci beci, beci beci rahámot goijjé de hé cokolor maze niliyum de biiznillah. E bosóror Romzanor aháritte aháritte incállah biiznillah añára Romzanottú niliyum de keéngorí Allah tabaraka wa taala añárar zedún zorurot asé beggún Allaye fura gorí diye de hé cokolor maze biiznillah. Tóile beggúnottú toiyar ówa foribó, beggúnottú touba gora foribó, beggúnottú háramottú dur ówa foribó, beggúnor niyot sáf ówa foribó, beggúnottú Allar rosul mozbut sáñte dóra foribó, beggúnor kolobe kolob mila foribó, ezzonolla ezzone hásot no raha foribó. Ó báiyain, Romzan Corifore ar oinno ekkán cizolla usila no banaiyó, duniya hamaibolla usila no banaiyó. Ó báiyain, Romzan Corifore sodka háiratolla usila no banaiyó. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore e Romzan zibá aiyér, ibár maze zedún háir asé, ín beggún faibolla buli Allaye toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.